Pag-ispikuan. Drama pa kay tampukan kadag iti pakasaritaan iti biyag. Ano da duma? Kasla nalagan laeng. Ngam iti masaknan, makapakubo nga inabaklayan. Pag-ispikuan. Drama ang ipaayray aw kan mangibati iti paganinawan. Pag-ispikuan. Naimbagmanan nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay warwaran ita, ket may papan iti maysa nga ama, analabas ti kinatadem ti dilana. Awan bibiyang na no makapasakit dagiti balikas na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakabuklan daytoy nga istorya. Dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Masakit ni nanang mo. Iso nga isaganam amin nga usarat, Claire. Kanayon matatang? Saan ka di? Kasta ket ti kayat ko ken ka. Uray agmay sa ti Claire, tanalaing kan nagagat. Ket, insaganam amin na masapsapol ko. Wen matatang, itay pay. Kay kayat kayo ngamin. Manglamyong kapay lang, met. Saan alam yung? Taiso matyag paiso. Tay kwartak nga rodin tatang. Awan pagpletik ang mapan iji pagadalan. Apay, awan kwartamon. Ay, kaasi ka met Claire, ta nagpubri ka. Iso nga rod a dumaw dawatak. Taawanin kwartak tatang. Kaasi ka met. Pobre ka launay. Di nakla matultulad nga adu ti kwartak. Nayunam nga rod itid mo kanyak a kwarta Nayunak to, ngem saan pa'y nga ita. Saan pa'y nga ita ko Taamok nga awan mo't makukwartam. Ay, nagadu ti kwartak. Ngem saan ko pa'y ngamin anay gaman. Ado ti kwarta nga agpaiso. Ngam, kwarta mo ti sabali a tao. Saan nyo mo ta kwarta? Uray kitam to. Kwartak to amin nga agkaiwara a kwarta dita. Bumaknangak to. Saan nga ta ako maro ti rigat yo? Uray po utam timbagak. Adun to ti kwartak. Bumaknangak to. Naimbagta na sabat ka, manang. Apay ka di aya, ada ka di ibagam. Bagbagam mamadyanak mo. Mangibabain. Taapay amang ibabain ako nam. Oras ti klase da. Ngam adda kat iti parke, ngadda kadwa na lalaki. Saan kat amang ibabain ti kasday? Nagpaka dati anak ko. Ada ka no project da iti pagadalan. Isu atin na panan na. Project nga tawan no. Saan mat siguro ada kas tinapanan na. Tana nga tumat dagiti grado na iti pagadalan. No nababa, isu agata pak, saan mat nga rod. Basta bantayam, tapno di mangibabain. Ibagam, tatuladen na ti kasinsin na. Asino akasinsin na. Ni Claire nga anak ko. Naggagat, kan saan abalog. Apay, saan ka di arumurmuar ni Claire nga anak yo? Rumwar no mapanagadal, kat iti malam, mapan iti part-time at trabaho na. At nangamin nangalakan ko na kas crew iti may sa fast food chain. Nagagat ti anak mo tauray agad adal. Ang dalata part-time job na. Isungarod nga ipampanakal ko unay. Imbag man ta adda part-time job na. Kasta ko maamin nga ubing. Wen, iso nga da pangalalaan na iti allowance na. Aya, ay imbag man. Jay anak ko, di nansamot ngamin kabaulan apagiddanan di panagadal kan panagtrabaho. Angam di anak me, nalaing ngamin. Ken nagagat, iso akabaalan na apagiddanan ti panagadal na kan ti panagtrabaho na.
Saan ka unay ngagsasao may papan iti ka anakam? Madlaw ko, anasair ti kabsat mo. Apay kumamasair, kat pudno mo ti imbagak. Kanayon ko makita ti anak na makikuykuyog kadagiti kaadalan na agbalballog. Ngam nasingpat ma di anak na. Manakam nga ubing. Nasingpat ka di jay awan ammo na atrabaho. Jay lagpaspasyar ti aramidan na. Saan mo unay alabsan ti agsasao? Di mo amo ti mapasamak iti masungad. No maminsan, tinalabas ti panagsasao na. Lamutan da ti sauda. Pagsasaulaang dayta. Ti anak ta ti kasingpatan. Nagagat nga inanak. Saan akas kadakwada? Ay, dayta ti biddot mo. No agsasao ka, kasla isulaang ti anak mo. Uray dengdengen ti daddo mga anak mo. Nilaang clear ti makitkitam. Saan na nasaya at dayta? Oy, Dona. Dinak man isuro, tamok ter aramidak. Nalaingak no may papan kadagita abambanag. Ti agin lalaing. Isupay ti agkamali. Tadi na ngamin kayat ti paisuro. Dayta manan ti kunak. Amok ter aramidak punak langarudan. Siyak ti imalaan ti anak ko iti kinalaing kan kinagagat. Claire, itulod kay di balayo. Diyak kayat nga ikan iti pagsakitan tinakam ni tatang ko. Siyak ngamin ti kay kayat na. Yam amunak mat kadakwada ah. Saan pa'y nga ita Tagad adal tapay laang. Basta ilimod tapay ti relasyon ta. Saan ka di amay mayat no maamuanda ti relasyon ta? Saan pa'y nga rod nga ita? Madanon to day ta apanawan Kanon to? Intundakkel ton ti tiyan mo? Day tapay ti parikot ko. Si kantomat nga men. Di nakpabasulan ah. Tadi kamat pinilit. Nagayatan ta adwa dayta. Ay, dakkel aparikot day to eh. Kasano? No dumakkel nga agpaiso ti tiyan ko. Sami, kasapulan ka iji balay inton Domingo. Umay kantuman. Apay ka di manang. Ada ka di parikot. Imbaga ti kaanakam, nga umay sumarungkar ti boyfriend na. Dahita ket ti ibagbagak. Wanya, mamatikan iti ibagbagak manang. Asabalitar aramidan ti anak mo. Para kanyak, may mayad ja ibaga na iti legal, ngam ja ilamlamang dati relasyon da. Nagubingan pa lang. Adan kaayan-ayat na. Imbes abagbagam ti anak mo, ayun namat. Ay kumakmat ngamin iti kaado ti trabaho. Amumat nga awanan da iti asawa. Agmay saak itan. Ket gaputa makumikum kan. Mabaybay amon ti anak mo. Pagyamanak langan, taipod no ti anak ko nga adda boyfriend na. Makamu ka man langan. Ayan di garanggan diyang anak mo. Saan kumamot akasta? Masair mo't ano manggag na day nga ibagbagam. Saan nga tama si Kugain? Ay no siyak. Pag timugak ida iti lalaki anang sikugken kwa na. Itagbat mo iti bato timbagak. Awan maaramida ak tarik na namot dayta. Adamutin kan kwa na ano dumngag iti balakad. Gamno saan, ayan niya angay nga rod. No anak ko ti saan adumwag iti balakad. Jak ammo no anya ti maaramid ko. Di daklapad padasan. Jak pailaeng ti ama. Anak ko laida. Imbagpay ka no kasta. Una, tamok ter aramidak. Jak pay. Nalaingak iti amin abanag. Claire, saan ko akayat ti naramid ti kasinsin mo? At dakit din boyfriend na. Kat inyam ammo na kininanang na. Ay, kasta ka di, tatang. Ubingan at dakit din kaayan-ayat na. Kasla mapukpukawan iti lalaki. Estudyante ka di mo ti kayan ayat na. Diyan mo. Basta, di mo tultuladan na.
Masapol ang makapagturpos ka pa'y nga umuna. Awan, tinasayat a pagbanagan, tinasapa ang makiasawa. Nawatam day ta. Won, tatang. Kasano nga taday tuyo? Oh, apa yan napaulimag ka, Claire? Ikwa, tatang. Malagip ko nga minti kasinsin ko. Makiasawa ka din? Diyan ka mo. Kas lang ron mapukpukawan iti lalaki. Aggaganat ang makiayan-ayat. Suron ko. Sami, tanangam mo't basta ti panagsasaw Masahair lakid di ti kabsat kan ti kaanakam. Awan bibiyang ko. Diyak ngamin kaya ti may babain. Tuladen da ko mati kinasingpet ti anak ko. Saan ang makiininaram? When ngam agad adal latamo di kaanakam. Saan mat asim mardang iti panagadal na. Ngem ka na yun dan ngagkuykuyog iti day lalaki. Inton kuan, nagsikog adi na oras. Saan nga amin ang makikuykuyog kat agsikog. Ay basta, kuyog-kuyog pakalanti sikog. Saan nga amin kunakmat? Saan kumaanarugit ti panunot mo? Anya narugit? No kanayon da ngagkuyog, patya madidag kiben. Inton kuan, ay na, saan ko nabaliksan? Just kick it de. Ay, tanangam ti panagsarsaritam. Ta makapasair dagiti balikas mo. Oy, dona, di isuro, tamok ti aramidag. Anya nga ta ti aramidon ta. Tapno sana dumakkel ti tiyang ko. Awan ti amok iti dayta. Ibagata nga minon kadag iti dadakkel mo. Tapno malpasan ti parikot ta. Sana mabalin. Diyak kayat nga agpungtot ni tatang ko. Amang ano pa isuan na ti imbaga na nga uludan na nga irwar ti anak na nga agsikog. Naungat ka din ni tatang mo. Naungot Amang ano karatsyan na kapay. Mablukan tupay. Karatista ka di ti amam? Wen nga rod. Black belter day jay. May salaang nga danog na kan ka. Amang ano maawanan kan iti puot. Nagpigsa ni tatang ko. Ay, delikado nga rod no kasta. Sapay nagkutungak. Amang ano matukol ti tulang ko no danugan nak. Dayta nga rod ti pagdandanagak ama pasamak. Sapay no agungot ni tatang ko kat dumanog la adagos. Mabuti nga rod asumango kini tatang mo. Claire, agbakasyon kami pa'y kanoy di Mindanao. Panawan na ka din? Apay no saan ka na sumurot? Di kagdanag, agsubliak matlaang. Mabayag kayo nga taig jay kadagiti pamilya? Saan ka numet ko na ni tatang ko? Di kagdanag, kanayon kantong awagan. Amang ano kun kunam laong dayta nga. Promise, Pexman. Jak lakit di maiturad ama isi nakakanyak iti mabayag. Kaano ka di ti papanyo? Inton rabi Sambutan mi kano ti bapura pagluganan mi. Uy, promise mo Saan ka nga agbayag ijay, wan? Wen Claire, di kagdanag, agsubliak kadagos. Umay ka no dumanon, dagiti dadakkel ti kaayan-ayat ti kaanakam. Umay kanto kuma. May saka makitungtong kadagiti dadakkel ti kaayan-ayat na. Daytan ti kong kunak, imog ubingan ngam garangganjang. Anya ngay, makiasawan. Di nala tultuladen ni Claire anasingpat. Imala kanyak. Umay kakadimot makitungtong wano saan. Ay ayunam tu matipan nakiasawa na nga uray ubing pay. Lading itag ngam kay kayat ko apagkasaran ida ngam ti agsikog lataditan. Matungpak tu pay di anak mo. Mangibabayin nga anak. Sana kun nga umay. Tama nga no jak makapagtepel kat adapay dakes sa maramid ko. Anya. Hoy, Claire, apay akanayon ka nga aglaladot. Anya ti mapaspasamakan ka.
Awan da ito'y nanang. Sige nanang, inapay di lababo. Claire, adda ka di rumbang amamwak? Naikontra siguro tikinan ko itay, nanang. Anya ka di aya tikinan mo? Naglalaok ngamin. Chichirya, ngam naglalaok. Ay, saan mo ngamin apaglaukan atikan kanam? Kunak no saan nga kontra iti tiyan ko ngamin, nanang. Iso nga ado tikinan ko. Allah, apay ajak matin makontak ni Tommy. Nagsukat nga tayo tinumber na. Oy, apay ka di akas lakad suoran day tarupam. Saan ama iladawan? Nandiyak nga minan makontak ni Tommy, nanang. Asino day ta Tommy? Apay ko man, saan mo ama kontak? Saan ama balin ama pukaw ko ni Tommy, nanang? Asino nga roday ta Tommy? Ni Tommy? Isuti amati si Kugko. Anya, kayat mo asawan. Pudno ti atap ko, nga ginaw ka. Pakawanindak ko, ma. Pudno ka di tinanggag ko? Ulitan man. Pudno ka di! Sorry, tatang. Pakawanindak ko, ma. No ditak mapakawan. Aramidan nyo ti kayat yung aramidan kanya. Aklo naglata ti dusak. Impampanakal ka amay sana singpat nga anak. Ananak man ka. Ita, pakibabay naktipay mo. Ay, marunawak itibain. May sakamat gaya magaranggan dyan. Pakawanan nagtatang. Pakawanan nagmat nanang. Nagsukirak. Dinakaro apa nagsasao ken panangbagkat iti bukod atugaw ket awan tinasayaat nga ipaayna. Agpaay da ito'y apagispikuan kadagiti tao analaing asumao. Nga amirisen tayo pa dagiti balikas tayo tapno saan nga agballatek kada tayo iti udina. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti maysa manen aparang, dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Insurat ni Fanny Pani. Musika pinartuat ni Benji Rabi. Daytoy a drama ket na isang rat para iti Manong June Drama Channel. Agyaman kami iting kay panang tarabay, padaanan dagiti sumarunupay aparang.